Aphrangsi neli Esmon Ronghang YouTube channel ahin pen kadokave la neli family do-an atum aphanta penang havar Riso Nimso Rong Aje ahirjume nangpajir iklo. Lapen ahavar tin along tame klem me dam me ning arong klang pen chunpon pameji aphan neli Esmon Ronghang YouTube channel ahin penta suri suri ahirjume neli ahin pen nangpajir dun iklo. Lapen non abangke neli thihek pen hirjir masapso nangparjupon ikpo. Lapen chokche do-an ke nanglitum nangdiyapon iktha. Tangte non abangke ahirjir le chingpon lonang. Epi Karbi Anglong, lapu-an kilir sengsang abolon ke-ong, langroi langjeng kili alon kedo, votek voso kangjar lapen kangreng ase karjume, isingve arlo nangrut chok anpin. Kedome thengpi thengphang nangkejap, mongve kangsam nangkerok ephan. Lahenlo, lasi kadokave chokche along do-an ke neliphan nangdiyapo pusi ning chethelo. Lapen nanglitum lason thakthak lamjir hirjir karjulong verji aphan neli Esmon Ronghang YouTube channel nanglitum nang subscribe ik kelang apot nang subscribe iktha. Lapen pa-ansosi neli channel pachethangji aphan kadokave ta nang share pipo pusi ning chethelo.